Ia, i ele tu ni tu la raso. Ai le amataina le tatou polokalame le tu la ia tu na tu la no le ia pasta mai. Ia sa vi fui se tatalo pupu ona matai leo tatou polokalame ma le whaaro ia pasta. Matou vi ia oe le tua ni nei waingo le fiafi. Aleluia. O le matou mamana le tua, o le matou whaftai. Aleluia. O le matou whange inga le li ma matou whamalo ia te oe. Praise your holy. O le te tautai ma e faulia le li le faulau ma whanau. Matou ia le tua i matou o manga. O le lau ai tupu mo le tino ke viso ni a fiafi. Whamangia mai oe le amataina si i o ilona whaiwina. Whamangia le tua se loto ma se anganga le li lau upu fola ni a fiafi. Aleluia. Ono o Yesu ke viso wala toila matou talu. Amen. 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 Ia, whaataro whatu le lau whaasau sa mo le tu lau laso. Pa ia o Samoa, ia o le tu o isa matou whamtalanga. Mai pa ia o le tua, pa ia na fuai pa ia ia e avanga li mai sa matou whatalofa. Ma se matou whawhelo ia le fuitu lau leaso. Whatalo whatu leo whengaruanga pa ia le tua, o whapenao na whawhaili malu. Ia i turu inga umai fia o lei larolangi, o wheo maua mai ai le lao ai o tupu, ia i lei fiafi. Ia whatalo whatu ia te otanga tau le tua, malu wharitua. Ia whapele pa ia le kalesia ki riso i su, leo whatu tua, leo pa ia, leo pele. Ia maloso i fu manuia, malole langi maa. Katalo whatu fu i woma pa anga le Global Kingdom TV channel. Ia o lo whapena o na muri ta ia pea ia le platform. Ia e mai mo mai foi ma sila mai. Ia au alava le se tamakitanga whaleanganga. Ia i le taimi ia ma le foi aso i le aso. Ia ma loso fu manuia, ma lo langi ma litu la aso. Ia o ele manatu o le tatou wanga isa o le tatou mataupu. O lea mate ia i le Efeso le ono. Foi pes fulu. Se iau foi pue luas fulu malfa. Te pau ai o foi pui e to le chapter le ono ia o na mai a lo le o tusi le Efeso. Ia male to la mona i lava se se i leo le apostolo Paulo. Ona nga Paulo o la tusi. Le la mai le kalesia. Ia na we se sila ni ai. Ia o le la o ai tupu. Pe ona iai ia fiesta tas. Ia la o la maso so atua. E ma fa atu ia le tusi leo Efeso no tau ko no foi ko se ia fa ngata mai foi po luas fu marfa o na final mata no atu ai foi le ai i vai nga ia pe o le tu ma vai mai le apostolo le tusi le i le chapter muli le o le fai un le fa so tusi na ma close up ma fai o le tusi le na mai le karesi Efeso le la ma tana no atu i fa nau ia amartama ia atono le la ma tana no atu i se vai nga ti le le polonga o le polonga o le fa tau le tamata le o se auna lona winga e tau na tato una famaoni ia o le si tangata le i mulmuli i o le ni ia le mai o le ni o lona winga ia tau le ni fo ia tato Samoa e ave se taiulu o se ala fa a fioanga o se no a tau lo le i se ala fanga o se no ia lona winga le se si e lunga atu le ni Aleluia. Pe o se tai le o se no e ave le upule o le ni le ala si ma faitau atu i ia ma le si va en ala le pi fa so so mai le la tala mai lora la apostolo Paulo i mei o me tau faleanga me tau faleanga i te tau ona
e te tau ona o ofu ai le kalesia le Efeso. Ia mawhakata tala mai le apostolo. Le tuai ngā taua le tauai. Ona pe o lena au mai le apostolo fōlinga o le fita Roma. Ma kua kusi lenga kusi mai kongo whakupui. Au iai le apostolo i le whakupui. Ma mata foi le fika Roma le puipuia. Ma leo leoa le whakupui le apostolo ia anisi o lau so. Sa mata le iala le apostolo foi le i toninga. A le fita. O inala. Lewa talanoa mai eila ia le apostolo lewa o nofo le apostolo maliliu o le mea tau ia whaletino o le fita o le tangata i o whaliliu mai lai mea tau whalenganga. Ona o le au keusiano ia male kalesia ia o tangata whalenganga tangata o le kalesia keuiso ia o tangata whalenganga o le mafoanga tonu le na lai o na tusi ala apostolo tusi ia mai lole i le kalesia ma whamatala mai la mea tau ia e tau ona uofo le kalesia i Efeso o lona winga ngā o keusiano o maritanga te whatuatua e te tau ona ia ofuina ia ofu tau ia whamatala mai ia le apostolo i le tusi lenga mai ia Efeso. Ia lona winga ia mokako uma langa o leta tono le kalesia Iesu tatou kami so e lenga o Efeso la ofu i futau ia so e tauna ofu i tatou lenga o tatou fu tatou wese tatou sa mo tatou tatou wese e kukusa lele ala tatou ma Efeso ia lela la ma faitau atu le foi pule sfulu wanga ilano ele le foi pea ta foi faitau atus ia na ma aso atu ele I vaenga ia fa pea aso atu o mo foi pui neve ia vi ia ora ma faitau atu la ele foi sfulu abas faitau se o dalo tatu vai tau mai pe whangata I whi pasufitu whangata whi pasufitu ia o usoi o le toi upu le nei ia o tau loto tele le li male ma losi o lona mana ia o ofu o tau I ofu tau ato toa mai le tua ina ia o tō mawhaia o na te atu I tō mawhiti ati a polo. A wāta tō te le tau matangata. A o li sili, mawhai pule, ma li o le pōri uri, o le nei lalorami. A toa ma nganga leanga I mea o le langi. O le mea lea ia o tō tango ai o ftau ato toa mai le atua. Ina ia o tō mawhaia o na te atu. Pea o I le aso vale, pea uma ona o tō whaia o mea uma, tau te tutu mau I lava. O le nei, ia tutu mau ia o tō usia o tō surunga titi le whamaoni. Ia o foi o tō I le ufi whata o rangi o tōno. Ma ia whase vai ina o tō vai, I le sauninga o le tala lei o le file mu. Ia whaapopo I nā mea uma, ona tango atu I le tali pupuli o le whatuatua, tau te mawhai ei o na tinei o whana mu umalawa a lo o leanga. Ma ia o tau ave le pulo tau o le oratanga, ma le pelu o le anganga, o le awhionga lea ale tua. Koe me kamara me fo pesu walu pasta whamolmole. Ia o tau tatalo I le anganga I aso umalawa, I talo ma whaatonga uma. Ia o tau mata la pea I le nei lava mea. Mama tua tau sisi ma whaatonga mo tangata pa ia umalawa. Ia. Lea lau e whalongo iai o lea lau o mai I le tusi. O lea ua wai wale le mele ua o ele tusi lena mawhai tau atu.
leo fa mai la poskolo o toa o soi o le tau e la poskolo ia tangata Efeso fa mai o nga uso o soi o I me tatu te loa ia le loto le apostolo e mana tua tele o tangata le I tonu e kalesia o tangata o nu ese ia o Paulo ia o le tangata iutaia e ui ana whapea e le I whanau I Pt2 ma Jerusalema ma Israel ai o na matua I o tangata iutaia lea sa I tangata ia na whatawhea mai I ai Asia lea lana whanau I tangata leo Paulo I le ai lea ka o taso o Paulo la o le Israel ai na whanau I nu ese mele a mafuani mo nga lai ona ave ona matua I Jerusalem ea o nga lai le tula fono I Utaia o lea lawa wala au Yesu e sawa alo ave le tala le I nu ese pei ona ia fe ai lai e kalesia le Efeso leo a mailanga kusi mai tutonu o le whalpuipui lea lawa a kikilo iei ele o whapea foi lelo ise mafofau o Paulo o ele whapea me o I o rinteia o tangata ia Efeso tangata o nuese Aleluia o leo a whao ngā me le apostolo le upu leo le uso Amene o soe uso I lea o uso I le tala le o soe Io le upu e masangi kako o le upu le tau na tatou whai e isi o kako uso pe kau ke masangi pe kau ke le masangi I kingo me o le upu le e tau na wha au ngā e tatou I tono o le tino ke wiso o lo uso o lo ua fingi tai pe le upu le wha au ngā me le apostolo I o uso ne ai ma se poringa wele le whapea o iei se manatu hoi le whailonga tangata I le aposkolo ai sea le anga o longa wala au winga ngā wala au winga o ia mō ngu wese ngā wala au winga o ia mō tangata le perito meina I le pao o ai o ka kou o tangata o wese mangingo le whamarama manga le aposkolo mele o Pt2 ngā wala au winga mō ai mo e perito meina o longa wala au winga ngā wala au winga ia Yesu mo e le perito meina o ai e whakau iei o tangata o luku ese le la I le kalesia le e le kusi le wheo e Paulo lai whalpuipui lai kusi mai kongo le whalpuipui lewa mai o soe uso I le ri uso I le wharatanga Wai upule whaunga mahi o upule ia o upule ke masangi a tātou Samoa o whaunga ne tupulanga mahalo ma whanga o Samoa pe fia ke le kau le upule o le uso whaunga nei la e le tae au o se ke mingu sau o le tae au sau I au whalongolonga le ki o Samoa o whamatala mai ko le e ai fo I tawai mai hule ngo to fingere to ti Chani o cheni tau sala o la fa makala mai lai le Chelsea o le All Blacks le mo le World Cup le ka o le upu le uso mai o le kongo le apa kongo le o le Chelsea o la ku World Cup le upu uso vai le ia vi le tu o le upu Samoa ele se upu konga po se upu fiki pe ia le All Blacks o mauri o mauri o konga palangi o apa palangi o fiki ia mana ia lo ma fa lau se tatu tu au falo no ko ngo le la ka lo so au falo ko o tala no mai ta vai ma cheni o ma die o falo no fa ma kalanga la va nga le chesi de pe wow so le
oso I kongo le upule a uso. Ia le kake mai fo ia lo mafana au matupulanga. Ia ke lo foi ngai ka miki foi ia pi mai o Amerika. Mare mo la tech team. Uso. E pi o se ka uloa po ia le masangi ka o kulo le le bakwe o le chene tinga malo uso. Peke masangi peke le masangi e mal au kulo ho pera ia oe fa sanga mai lo ko oia. Malo uso fo. Awai le pa kikilo I le fa ngane le mai da apostolo. Pa fe kai fo I ko tor talo le Nai o tato matu o fai langi fora. Nga lako fari ni winga kuspa ia nga ngana tamo. Ma ai ko inga. Ko ke le lopo angi qualification sai ko inga ia nga lako fari o kuspa ia ka ko. Ai o te la ngona o ko inga ia. Nga makua I fa ko winga le nga pa ia. Ngoi. O soi. Ole makua ma ai o ko la skola ko. Ya, ka kikilo la I fa nga mele pule. Foi mai. O soi. Ole toi upu le nei. Ole koi upu. E kikilo kusi. An pa wale kusi. Umano. Ele koi kusi mena pa skolo ya Efeso. Ale fa mai ole toi upu le nei uso. Ole koi upu nei. Ko mai lona ia. Ia o tou loto te tele ili ali. O upua. Upu fa malosi le ekalesia. Hallelujah. Ia kele nga fa nga ko ia ka ko iso se mea. Ni ka alonga o angi mea. Ni ka wanga o angi mea. Uso. Ia loko kele fa malosi. Pe o le winga nga o le ufa nga mai le apostolo upu ia. O le fa mele ekalesia. O le upu fa malosi. Uso. Efeso. Fa malo ia o ko fa malo losi le ali. Ele o se ka longa lan mele. Alea. Ore kala inga ore mo Yesu. Fa malo losi I le ali. Ole an mele nga fa ipo. Ole an le mele nga kala ipo. O Yesu. Le wai wanga avel fa pui ala fa malosi mai ai ko fa pui. Ale fa malosi mai kanga. Ele o ko kongo fa pui. Kanga ka ia ole sa lo ko ole ko kongo ole ko kongo le kalesia. Kanga le free ko le kalesia. Ele fa pui. Ele o ka lo le o pen moria lo ka vai lo me. Ole ai pongsa ai fe wa so lo o ke visian. Ole ala. Le ufa mangaku mai ngaka. Le apostolo la se ki ko. Vai vela ye. Ia o tou loto te tele ile li male malosi o lona mana. O le loko kele. Loko kele. Kasi le upu mahaya le I. Le anga ia tangata foi e loko e ka inga ro masinga mai mele kiki ro mai. Ia makua I lo o loko ke. Le vesi al mele ko loko. Io. Pe so. Sola ro man me ka o loko ke. Ai o mai ro le fa vai ma solo muri no. Ua ngalo ala le. Amen. Ngalo ala le ina. Ngalo ala le fa mo mai a skolo. Ia o ko loko ke le. O ngolea. O ngolea o ko le manga. O le manga o le nga pa ia. Amen. O le kai minga ye le ka le sia le manga. O kai mia o le e ka le sia kai mi pe ke lo ma. Mare o a pascolo. Wai le ye Paulo kai minga. O Paulo ye fo ai mo le nga pa ia yo chamsiko. Hallelujah. Le kai mi nga na ko ya le sai mai ka nga kai o isuri. Yo I chamsiko. Ia la ku fa a dire ko le wala.
E pa u lalo ka waso alu no i ore fale o Simona le fai pa o mangu. Ia e waku i e kankanga la aku a ka waso o le ilo se mea. Ngā renga whaari e lole tua ia ania. Sa ua alu i ore fale o tangata i mo ia Simona le fai pa o manu. O la e le kangaka le e mo ia sauru. Ia e ka oku ai fefe ania ia alu e waonga i loa leo paulo e. O le arang sa laku i suria ma laku i ai leo tama seko laku e au mekanga ka loku le. Menga ngā reika fefe. Fefe kua i pala ai ia sau. Ai wa ai voila i e le kusi le. Le ua wha mangaku mai ia Efeso. Loko kele. Loko kele o ngai a kou le manga. Mane malosi o le manga o. Ai a o kou. Aisia, lango le mea nofa. Ale tama, le mea ngā inga mo le kalesia. Le ngā wha kongo ai sui le au so. Inga ua sikia e, ai le i whio e le langi o le mango e o rimi. Le ngā wha i a kongo i o. Kongo i Jerusalem e whakarikari le mea ngā inga e. E loka maa le mea rafa. O ngā maua le o kou o le mana. Ia o whai e lore o kou mori mau e kia. O ele i aila ia paulo ngā kemi ngā. Mangko paulo kanka o sawa le karisia. Le foi ngā oki e se te whana. Le nkau ai maa e leo ia ofu ora ori ia nkau ai. O mar mea ngā o le whamai o le malo lo, o le ka malo e. Whēr wai solo i whale au maika maiki o whawhingi o kanga kore lopu. Uma i alu i o le mea mau i usu ia. Wai, o sopo i mu wesere. Le whai ngā raka reo o sauni. Ia ngā renga wala au ringa. O ngā renga whapa ia e rea ngā pa ia whapa ko uru e se unga le sai maka. Ai kirkilo in vele o kusi mai. Ia o ko whamalosi, o ko loki kele. Malosi o le mana, le ia o le mana. Leo whamangako mai. Leo whamangako mai le aposkola. Le mana le ia Efeso. Ia se whiwhekau pia. Whamai. Ia o tau o ofu i ofu tau ato o toa mai le atua. Ina ia o tau mawhaia ona te e atu i tau mawhiti ale te Apollo. Lea laua. Lea laua whamakara mai e le aposkola. Le mea lea ka o le ofu kau. Awangai le malama e Efeso le mea lea. Lea ia ofu o tau i ofu tau ato o toa mai le atua. Ai se a. Ina ia o tau mawhaia ona te e atu i tonga whiti ale ti Apollo. Aki whamai o ofu tau ato o toa. O longa winga. E kakau o ngā kako o ofu. Whapeo kako re karesia. Te kofia tangata i toru re karesia. Longa winga. Ia o ofu ka ngaka mai le mea ka o ofu kaua. Ofu kau ako koa. Hallelujah. Ole complete. For le uniform. For complete armor of God. Ofu kau ako koa uma. Ofu kau la ia le kilo e le poskolo paulo. Le ofu ia. Ia fika Roma. Ofu kau ko le la le kingo. Ofu tau ia le manga o le aposkolo paulo ia ofu ele karisi. Ele ui ofu kau mapenga. Ele feo ai mangi sapelu va pere mangi paulo kau wanga e pe paulo kakai e vai il ko nga paulo le wa e mai e senkuri ngi wa ko e paulo kau le fa nga. Ia o ye le mic. Ia o ye le camera. Kelle mau melo il paulo kau. Il senkuri ngi wa ko e. Ese puro kau le wei ka ko ngi ka mi ma puro kau ka mi Roma. Ne nga far pui era aposkolo e va ai i ofu kau ia foi le farikino le ofu le fotofika.
Roma. Lele o le olfa pui le mele fa pui. Apa ina ka o le ile, la ile nga o le tua. O la ile mal mama. Ne un kusia mai fa makala mai. Fa makala mai ko ele ko ina of kau ga. Le ne fa. Ia o fore ka le sia Efeso. Ai sea. Inga ia mawhai onga ke ea koe lea. Ke ea koe ko mawhiki a sakang. Ne whamakana lei mai ai laro ko mawhiki a ti Apollo. Ia mea lea. Ia. E lo sto mawhiti stangata. Amen. O se to mawhiti a se vaenga a uile. To mawhiti a le ti Apollo. Ole o upuia e mua leo ke vai a pule maanga ia le pei highlight mai i le pai pule a le tina. Inga ia o tau mawhaia. Mua ia o ofu. Lua aise ana lenga kaunga ko ofu tau ato atoa lea. Inga ia tātou mawhaia. Amen. O le sa mua mai ia e tusa l'apostolo Efeso e ka kaunga ko o ofu i of tau ato atoa ia. Amen. Aisea, leanga ko ke le mawhaia Efeso. Amen. Leanga tau tele o tau matangata. Amen. Tau tele o tau ma nangi nisi fika ko nisi perfecta. Ao li silio fai pule. Ma nganga leanga umor poli. Amen. Leala mele, aisea, inga ia o tau mawhaia ona te e atu. I tō mawhiti leanga ti Apollo. Amen. Ma ia i o le mea lea o ele le O le mkua maa. e le whape ngā makaunga ofu. E alanga whautua mai le apostolo ia Efeso. Ia o ofu o toi of tau atoa. Aisea, ina ia o tau mawhaia ai. Onga defend themselves. Hallelujah. E ole me ngale mo fia so tole tino me le wai ka. I foi pule. Le anga le o se ko mafiki nga ka po ni fika le e feko ai ma Efeso i. Ia, ele un chamata. Ia. A ka roki Apollo we can't see that. Holy Spirit. Aki kilo wala me kau wa makuala leo kom fangela pos ko fa makalkala mai me kau. Ia hoidea. Ia Efeso. O me kau na ia pui mai la ko. Hallelujah. Makike e ko la ko ia. Iko ia ki Apollo manga ko fiki. Ia. E fa ko fiki kamana. Mai fa nga ka ia nga oki se kamana. Le lo ko la ko me fa ia. Pawala le me fai mai wai le whamukara whapea mai a ko o furo. Mam fai role yung ko kiria ka. An manga i ole amakanga ming ole upule ale apostolo. Soi. Oi makua i Kua pau le pule pau. Koi pau ari ngai o la puka inga le wa vaku umalomba o kusi mulmudian. Ia. Ele ko ise si. Mo le mulmuli ko ia. Mea ia o tau loto te tele le ni. Pau la le me ka ko ke mafai ai. O nga kike. Ai nga ole tu ai fai ngo pinginga le ni. Ia ka ko ke le mafai. Nga le tu ai pe si ringa. Au ka ko e ka unga ko ofu ka ia pa volta ko me fai ke e ko amen au se upu le ia sa o ia pasta ia fa anga ise kimo bole ba uma ia bole bon ka imak le la ka ko mi le por acá o como oi fai balito si ia pa o euskaria mele oi Victoria ia le te ole mai anga ole vai nga le ka paso ko le wa le fa mai ina ia to ofu tau ato to le no winga ole fa spai ko o longa winga e ka onga ako ko ia
e kau nga akoa awongi ngai ai se o fukau e misi a oi au ai ska ka ava pe o o fu a ke o pe ke o misi lo pulu ole unga oi tulo e mo mua e o kilo ai sea langa le se me pu e lo wow ko ya sei tulo por le mo mua le se langa me tau ia le farkingo le kau pa makala mai e psikologi ku mai fole ia ka ko ma ku e FAALEAGAGA me kau ia le kau fai la psikologi e au mai fole le ganesia ava vai le me kau ia pe un kakala mo ia ele pe e ki a polo ko e fe au le au ngau me kau ia kau ke e ko ia konfi Paule o soangi o mea kau ia mo kako. Kon kako ke e aku ke ngana kako ke e aku e o me ia le e tifenta e kako. Langa o kia polo e kele ama. E kele enko e ui mai e. Kele aikia, kele me pepelo. Ole me hole le ke vai e o nga attack mai e o e kia polo. Fa pe o maka ia o varo mak ke fi ke maka i me hoina ia nga attack mai o ki apolo amen attack mai ki apolo o fufonga wala nga railo ki apolo ia o nga ne fi kele ia o ai se ki no i me nga foi o la falong o se tulo ia ke falong o lo sia kala pe mo i pele mo i ia ke e uki ngai ro po aleluia ke ia le o e fa u fu ai diskanga ka me fa pe nga even la vai lo o ya uso maro ko finge maro ko ngange maro la va ai o anko maro o aunties mo cousins ia e o foi era fa amen pe fa pe nga o kele ia e a wala pole le ui mai e kia polo e tai kai kako me vele le site kau ke vai o ngai ui mai e kamare me la le ka uai i e maka ko i o kako o ofu ai ofu kau ko awange ise se me vele le misi pe misi lo pulo pe misi a lo ka pe misi sa pe lo pelo Oro faka ia oro fusi wa meia le fa makala mai ele apostolo ia mo se vai wa arengi o se vai se kala faka ka inonga le fa pe kau o farkingo ke o mo e ku fa o mai te ia o ngala ke o mai wa e mau lo le fa o ngale e o mo ngisi lo vai ia mau ko lo ke apolo na ku so li mau Al ma ia o fai o se vai io pe o pusi o ka ko vai me ka nge mo po so o ka se ke le ko ma fi o o winga ku le fa o po ambe mo ngani le fa inga la mo ko ka pe nga le se vai le na le lo fo mai ia pa skol ia o fo na ka ko inga ia ka ko ke e ko i ko mo fiki ke a por Porque Apolo lá, ele foi confique. Porque Apolo foi, ele é um kimo. Olha a o longa foi em canga o cacocão. Lá mas foi cau com ele e me cau ia. E mga isi me foi makala mais a Apolo. E a Efeso. E era tua. Foi mais. Ya, foi mais. A wata to sere tau matangata. Vai. Kau kira kau menggangaka. Boleh mengingo oleh kau ada. Kau kira kau menggangaka. Ala sawa ni kami orang kau ini. O kau kau. Orang kali lai kau. Mafu mai lai sia. Mafu mai la orang kau fikir dia o que Apolo. Lai ringa kau kau itu. Aku mula. Kai le tu ele wingi kau wa pe nga ku punia ku aleluia o afio ia
ngofo fu mau whawhkai le kua le o le kau ke malolo po ia kau ke le wharongo papangi whanga po lo keki po mia pero kako wawa ai aku news koi ngai la ku ia fo malele o moya ngaka pa ua pom pa ua ele mia pa mai de o kau wala nga le kau kala mai ne fa malama mai Efeso kau kele o kau ngaka asi fa longo la po oila le kau mai Efeso le ra fa la o ali sili foi pule ma li o le pouli ruli o le nei na lo langi toa manganga leanga I mea o le langi oi lunga fia ko nga fia I ko nga nganga le kau mai o lea o ali sili o fai pule ali o le pouli uli o le nei na lo langi kolu koa manganga leanga I mea o le langi I lunga oi vai fo ia le I le ora fo ia mea ki Apollo mea ka o ori sini sorry mea ka o anga fai pule me fai ngore mano o ki Apollo Mari o le pouli uli o le nei laro langi toa manganga leanga I mea oi le langi whare li whaso solo mai hoa pia whakulanganga o mea o le maa lo sapa ma fua mai fia nga lenga ma ai whapea ngai whakulanganga o le maa lo le kua lenga le sa au au ngai runga le sa nga lua e runga ia o fia peilo o sea kua ia lafo mai lo lalo lalo ia la mo sa lo fa lo maa lo le o ila ku o la wali ila ia po nganga le anga ia o fai pule ia mari sili ia o la ko la ia le ka ai ka ku ke le o ka mo aro nga fala la foi pe mo ma fa ia ka ku ke le lo po fe to ke mo wa na ga re ni king o le wali ia e karia la o po fe le wali Mangkua le wari ia. Le ngā mai ulu na ngaka. Le hoi ngā whare kong hoi aka mai wa. O longa winga. O la hoi lai ulu iska ngaka ka mai. La lafi mai ko kong iska ngaka. Ia e le whao ngā mai e nganga le anga ia mawhai pule maari i o wangi muni mo le. La ke pose singa riska ngaka. Le ala e o mai roa. Ia kako mala le are whainga kai o kako hoi lele fua ia me whapea o rewa e kola e sauriska ka ika mai a oe o lai posese e la wuri ia a whaina kau ke mala kau ke kani lai lea kau ke kani file o le kani file mua li liu e se ingai le ika ala saular ka o le whaunga mai e risiri ma fai pule o laua ulu e sika ka whaunga re sika ka saufi e misa mai a oe pe ia o inga ka ko langor ka ko kaua e lea whare kingo ai whare angangar ka ko pato sa kangi e le son kingo a leo saua ulu le sika e whai le kingo le ala usau whasan kau mai le ka ko so e au ngā kere mō kako. Ia kako marama ia o ngā ia mai whasi whai upu lea. Ia kako I loa I o ngā pui kako. Mai konga whiki wa o konga whiki mea ngā. Lewa mai ia kako o ofu kau ako o koa mai lea kua. Inga ia mwhai o ngā pui kako. Mai konga whiki ina saka. Kau kere o kaula, ua rese kingo, a rau sau ulu kongo reska ngaka. Sau rola I e fie fuso mai awa. Ia sau fie fuso mai, a rewa o inga kako, ia kako I lore le. Ia o lai ulu wisaka, lai whao ngā mai e rauri ia. Ari siri mwhai puli.
o le usau foi mai nga kala maluki mai kai ia le ia ka ko ka wala nga le la faso solo ia foi ka ke ia o le mele ia o tango o le mele ia o tango ai o tau ato toa mai le tua ina ia o tō mawhaia ona te atu pea o i le aso vale pea uma ono o tō whaia o mea uma tō te tū mau wai lawa ia pas e o ka o vaenga re ia o me paiso fina galo o le kasin mea ia le li ia la ua o maile tustu singa la apostolo ia Efeso il vaenga le a uma loalanga o fulo ftaulia ku mauro ia amen te melesa e fetauina mai le fai mo fai pule sfumatol ia ya umbono to faio me uma to te tu mau i lava amen o a me ia fai mai pe umbono fai o le tango ato tatoi of tau ato to mai le tua amen ina ia o foi tatou ina ia tatou mawhaia ona te atu pe a o i le aso vali ia la fai mai lo fai uma pe a uma ono tō whaia o mea uma tau te tu mau i lava o longo wino e le wha pe ofu ngei ka kalakai au e pe ofu kau fika oi e ofu ngei si yaki angele le karipupungi po okay si yaki angele pelu po maai si yaki angele le ufi whakawhaka po okay si yaki se e vai po e umalonga ofu e le mwhain koe ave ese ofu whale anganga ia le tano mei la apostolo ia Efeso e le pe ofu foi e wharkigo praise the Lord e leo koe ngā ofu e molole loku kalai wa koe ofu e le siasta ofu le ka ia mai lola i o l'apostolo ia Efeso o le nei i nā tutu mau ia o tō ofu sio o suru ngā titi le wha maoni kasi la lea wa ingo le ofu ia makua i mau wale suru ngā titi a kako mua mai aka mga apa ia ngā o mere le so e ia so skivisiano lo o le wha maoni o le mea le umo mai o le suru ngā titi o le fuspa o le ngōwinga e ke ofu loi le ofu kau whale anganga lea le ua whai ma upenga ke wisiano e kasi a wha maunga e le koe kau wha maunga e le pe e le koe kāra e sea ia amini ai sea le anga tātou te le o tau matamata ia a ofi le mbelea ke wisiano ia po ai anga i ke i kai o ai ngai ke le o le wha maangalo iai amen o ai ngai ke kua ka mai iai e o lawe tangata o toto maano se i tulo wai i o tātou i loa le leil mea leo a kakua oa mai foi i le tusi apostolo i Efeso tātou te le o tau matamata o le mea lalea ia ofu i tātou i ofu tau ato toa mai le li kako ku maulo ye ia kako e maulo la le ofu le ia kako e ke wha maongi kongoro ai sau kongoro loko amen e exercise e alo wha maongi e alu whiwhenga venga e mau ala fuspa ke le sa mo se mea kampongia e alu aku i ko kongoro balo ke le maanga mo se mea kampongia ia male mele o le baba ai foi lele ka fa pe ko mo fel na luenga e ke le popole pole alme alisca kala fa ia e ke la kwa o ia faile le tofinga wa mai le kampangi po lo ainga ia te oi po le kalesia e ke nga lue i no mar fa mau ia ma ko i mau ala lo sunga ki ai se ala ngale fe mai le upole tu a popo i mai ia paulo le kalesia le o le nei i nā tutu mau ia o tō fusio o tō surunga titi wha mau
Ia o fo'i o tau I le ufi fata o le ami o tau. Ai ko mau ho ia pa. E le kasi ana mo e ofu lo tatou I ofu tau atu to mai le. E le ko kala e o fa vau. Le ai no se me popole I pe kauka. Ia. Mauli. E le expire. Ia. Mera manga ye o tau ia. Danga o fukaua, FAALEAGAGA. Amen. Le popole vole le pe tolu longi aso pe ai. E o kaunga ka ho ia. Se klo rock se pa bago. Dio te lo le o mala mai ale ai no le tua ma le tino ke viso yo futau atotoa ia o fu FAALEAGAGA. Le o to e fa manatu mai Paulo le kalesi Efeso. Se ia o lava I lalo le foi pule sful malfitu. Le aua makuai au ili mai le apostolo ia le ngaka ia sulu o to sulu ngatiti fa maoni. Amen. Ia ofu o to le fata le ami tonu. Ia fa se vai ino to vai sa ningo le tala nei o le filemu. Mea uma ia fa popo inga mea uma kalpung. Kasi le me se kawa. Kalpupungi o le tali pupuni o le whātua. Aisia, le whai mai I tau ai laro tatus whai tau, ina I mawhai ai ona, ti nei e o tau o whana mu, marawa, a le o lo leanga. Mai vai e. E rea maska ngaka leanga. O lau wari le kere masis leanga o mai bea. Ia. Amen. E ori ia le ngā mai e la poskolo ia Efeso la mukanga. Ai sea, le anga tau te leo tau mtangata. Ai, ori sili o fai pule, o li o pōli uli. Ia manganga le anga, mea o le langi. Amen. So e tā ua te lela, le wha mau lua ngol koe avesi. Wai misi se vai. O inga a leila se skapa kai ia. Pero mele kala moi kai pero mele manga o la poskolo Paulo ia Efeso. Ia ofu tau o le pule o le ato to le kau I fa popo holi. O longa winga e le kakawanga misi sisi ofu kauskas. Ia. I mei o le fusi o le fata o le kalipupungi o se vai o le peru ma le pulo kau. Awa misi lo sa kalipupungi. Ole kalipungi kusa ole whakokua. Aleluia. Kalipungi ole kalika. Rongo winga misi no sa kalipungi. Po le ai os whakokua. Ia oe makako. Le kau winga le kau FAALEAGAGA dia. Ke lo mre au kako o. O pomo ia. Amen. Ia le. Langa le po mai ia. Oe ke le me fe confiki. So le ko fai anga au o kamare mo Ia le venga ka o le ka fanga mai o anga au ra ma ko ai ka kia le e ko ka pungi fa ko e kari e fanga mai la le se karika le se ka pungi le se fa ko pa puro ale o pa ko Amen. Ia te role o mara vai nga le vai nga uma lava o tau FAALEAGAGA po tau ato. Amen. Ono le o te matato taulanga fia. Amen. E manga ia ka kulo la fa uma mai suma fitu nga ilalo. Ia la tua. Ia ma le suma valu le a mata mai lo fe mai. Ia o tau ta talo I le nganga ia so malava I talonga ma whaatonga Ia o tau matala pele ni lava mea. Ma matuata o sisi I le whaatonga mo tangata pa ia o malava. Amen. Wa ele ia I le maanga ia o le mele o le tatalo mataala tau sisi. Tatalo ele au noa. Amen. Ele va pena ara sa kalo e ka faru e so. Ole lito le of tau ato lea.
Ele fa pe ngol o funga e vai lai. Ia. Le ai masa me foi. Ole activating ole of tau ato fa le nganga le. Te talu. Matala. Amen. Wa ele maka. E sa wa Filipingi o nga ke ofu. Ia. Ma ia matua tau sisi. No ingole ola le fa pa peta strive. Ia matua I tau sisi I le whaatonga mo le aupa ia o mala. Longa ki kakalo mo maua, kakalo mo utou. Ka talo mo le tino ke riso. Amen. Inga ia makua I malo losi tātou pe o le aptanga o le tusi mea apostolo le kalesi Efeso. Ia. Awangi malo, mai wari e anako. Amen. Haleluia. Ia le ala saula ia le sfulma le iva le tino. Mo au foi. Ina ia tu ina mai le upu ia te au, ina ia ufa malosi o le tautala atu, ma whailo atu le upu o le tala le lei sa lilo. O le upu lava lea o nono tia iau, le sa vali, ina ia ufa malosi ai o na tautala, pei o na tatau o na o tautala atu ai. Praise the Lord. Amen, ia, lau sunga. E pa wasto e whapopo huelele o ngā le vai. O le telei o le mele mga o le aposkolo. Ia Efeso. Amen. O le ale mele mana o ngare amai I pe whakaususi unga mai le la whaasolo ngā morkusi. O la ea o ngangi mele ia le aposkolo huelele ia kakalo mo ia. Amen. Kakalo mo ia. Inga ia mau le upu. Hallelujah. Ia malosi pea e kai te ko ia o le siva yanga le I ka ua ke le tanu. Ia le tu. Le ka le sia ke wisi. Kai te upu ia le o mai le ufa malosi mai la peskolo ia Efeso o kakalo mo. Kakalo mo ka pa ia. Ele ka o ia. Amen. Mo ka pa ia uma. Hallelujah. Le au foi ngā luenga, o le au fola, o le tino ke riso, le au paia, ma le au pele, le au whaakua, kakalo lisi moris. Ia whape ngā polia ngā ngongi pukalam, mga mia ia ko kalo mai ko mo maua. Ia mo wise maua maros. Ia make kufa ko foi lo pole tua. Amen. Ia kakala foi fai ko isi mea. Ia kufa ko pelo pole tua ma. Ia mfa maros e ka ko uma. Hallelujah. Ele nga ka foi o ko. Ia e maua foi maua maros. Amen. Ia ka penga makala ele tua me uma. Ile ka ko fai kakalo le o resi. Amen. Ia se le ko e fa bo pastor. E kula. Ia le alole. Ia le lauta ia le anga ilola lo suma tasi la lo suma fa. Ia. O tuiko o le uso pele ia. Ma le au na fa maoni le li. E fa ilo atu e ia te utou mea uma. Ina ia utou ilo mea uma o ia te au. O mea o te faia. O au ina atu o ia te utou o na o lea lava mea. Ina ia utou iloa a matou mea. Ma ia fa sala roto ina ai o utou roto. Ia ile au uso le manuia. Ma le lofa. A toa ma le faa tua mai le tua tama. Ma le alii o Yesu Keriso. Ia ile lofa tu noa ia ilato uma o e alu lofa. Tu mau I lota to wali o Yesu Keriso. Amen. Basta. Uso. Langa le term le lofa ngal ngif ya. Ia. Balos. O oio le au na. O ma uo au auna. Leo o koe au mai a kaka leo tuiko. Ia. Ai sea. Le anga kaka lea le ngasulu ngā tiki leo le wha maungi. Alleluia. Kaka lea le ngā ofu leo le ufi fata o le amia tonu. Nā kaka lea le ngā whailoa ia paulo mea o mai ngukupu mai. Amen. I e kalesia ia. E leo se fai kala le anga, o fai kala le lei. Ia. A kale le ngā maai langa pelu. Ngā maulanga pūlo o leo la tanga.
Kamakua I le lei se vai ma fa se vai inga I vai o le uso amalo ke le uso e au na I le li ia o ofu I tato umo I ofu tau ato toa mai le li o ata toa upenga FAALEAGAGA ia ai sea le anga tato te le o tau matangata amen a o li sili ma fai puli ma li o po liuli ma nganga le anga I mea o ilunga o I le lang amen uso tato fa malosi le li tato loto te tele le li male malosi o lona mana amen ia sa no ia so mo tsaina tau lunga tato ia ia la tua pasta so le fia kasi si me le ko fia o le kakale o le kakale mo ia tuiko o le kama ave kusi le ala apostolo mo le kasi e ki kilo ku le fa nga mai le apostolo I fa mai fa makala loko ku tuiko mo fa makala ku mele ku kupu ya ma ko ngi Roma amen ia ia loa fo ia tuiko mea ngai ku kupu ngai ya o ko Efeso haleluya ai loa la tuiko mea ngai kupu ngai ya o ko Efeso ia o nga saule o ia fa makala mai kia haleluya ia a mea ku kupu ya ma ko ngi Roma le la ku hola tuiko fa makala amen ku kusa le lei upu ia mare mea nga sa wetu ko markusi le nga mai a kolose pasta si su e foi a kolose fa mo o upu ha fa amen olea ra kama vole le anu masai kusi ala peskolo e ka amen fa ka fa maungi amen ka lai ku la peskolo ka fa maungi la sa we meli li poki ma mai kala me la ngo fa peskolo fa pu Roma sa fa makala ya kolose sa wa ai me ye kupu I kolose alu ave le apostolo amen just the same as this vai o le vo sa kolose o ia tu ko markusi e mai ve a mai Efeso haleluya o po e kasi le la ko fa makala ku ya ko me le kupu mala ko va vai nga po a me nga kupu nga ya ko ia sa vele o ia masekala mai ya amen inga ia fa fia inga ila loko la apostolo haleluya langa olea langa lai ngo kia o ngo ele ngo kia o se loku haleluya ele ngo kia o ngo Efeso o lai ngo kia o ngo Keriso haleluya ia a mo pasta o mea malava o ia te o e failo atu ia te autou e tuiko o le uso pele ia male au na fa maoni amen male na ma au na fa atasi ile li o wina atu o ia te autou ona o le nei lava mea na ia iloa e ia o mea o iai ia te autou ma ia fa mafana atu e ia I o autou loto haleluya la te o ma on semo o le uso fa maoni lea male pele o lo autou fo ia la te fa ilo atu ia te autou o mea uma o faia I nei vai amen kusa upu nga le kusinga le nga ave kolose ma upu ia amen ma upu le como kusi le nga ave Efeso e lo ele le fo ko lo ai nga o markusi le ka le sa markusi sta na pawa ka fa maungi amen le usa o markusi wa lo le apostolo ele le e fa maungi ele era uma sai kusi era apostolo e fa ke mo fa po po lo ngai ngoi ko mo mo isi ku ko ka fa maungi wa al kusi mar fal pui ko aku lima tu ko alu ya kusi le o ya filmongi mo o kolose ka kala ingo go mau limong se mo pe fo ko o Efeso kus ele ya ko nga ave kusi go le a fa ma kasi ko mo piko o vele kusi ko fa maungi ke nga ka amen le la le kuri o mar kusi ma ngai on mele mai o le uso o le au na amen Yele fa maungi vo nga ka mai nga nga kusi nga kolose haleluya ia pe se ole ko fa poco aku pasta ia ka fie tu ko mana o mia ni tu ko tala lei amen uso Cristiano le au pa ia o malava ko I manga o mia ni o tu ko tala lei Praise the Lord. ese tanga tolo ofu of tau ato to
o le tala le leia Iesu Keriso. Ia e apa atu se amama. Ia e whaola i se amama. I le whaolatanga Iesu Keriso. Ia o tatou mtaupuna na fiafi leo wa anga i meile sunga whawhengai nei a fiu, ia i tatou taulanga fiafi. Ia e monu ia tele, ia fuafuanga tue nia fiafi. Ia nisi fo i la tau o le a tapena ina i ngā luenga fo i nia fiafi. Ia le anga le lei o le tua, me si fo i o nisi o tatou ainga, o loo anga i atu i mota malao. Ia, whai maalia i lungo o wala. Ia le wha autauta, ia ma ia le saunga le mu. Ina ia wha tau muina i mota malawa. A nia fiafi, ia, o le au whai wina i tatou i sa tatalu. Whaftai tele Iesu Keriso, whaftai anganga pa ia, lo mafutaino i mātou o mātou. Glory, hallelujah. Fola le tua, lo tala le lei, e maise le li e. Whaftai anganga pa ia, e te wha atoina, le ngaluenga auna. O utangata pa ia le li, ia i la tofo i o e wha longo, ma e wha pena ona whai tau i la Hallelujah. o lo tala le lei, ina i mawhai le li, o na mātou tai mai ni a ngāanga le li mo o e malofu na ngalo. Whamanuia i seo mātou atu no pele o Samoa. O i lava le atua o Ieise mana o ngā whapitoa i lona loto. Ia e tali le atua e tusa mala upu le nei a fiafi. Ma i le atua o awhia i se mawhatianga. Ia e whapena le atua o na talaia nono tanga uma le li i le mana lea. Ua whamalosi mai mo i mātou le fiafi. O le mana o le atua. Mātou te mawhai aime a uma. Ale ngata i lea tama ia wha ofuina i mātou uma. I oftau atotoa. O la mātou o penga wha le nganga ia. Nei mwhai le li o mātou te atu. Ma te nei ai le li i u whanawhana. Ngu malawa leo no leanga. Nei o mātou manu māloa ia i le li. I la mātou ngā luenga. Ma le tala le leile tua o lo mātou ngā lulu e. I whaftai le tua. I le nei a fiafi. Whaftai fo i le malosi le li e te au mai. Mātou te au nai o e malofi na ngā lulu. Whamanuia le tua i le Nea fiafi le tino ke risu, o na o Iesu wala toile mātou talu. Amen. Amen. Ia, me tau nei, ma le toina ia le tino, ma lo fomfulu, ia, po le uso. Mātou te alofa tele mo o tau, soifua ma ia manuia. Hallelujah. Ira, lo fina ngalo ya. Ira, lo fina